Yehowa enye kplɔlanye, naneke mehiãm o. Lãnyiƒe damawo wòna metsyɔ akɔ ɖo. Gbɔɖemeƒe tɔwo nu wòkplɔm yii. Ena nye luʋɔ gbɔ ɖe eme. Ekplɔm to toƒe dzɔdzɔewo le eƒe ŋkɔ la ta. Ne mezɔ bali do blukɔ tsiɖitsiɖi me hã, nyemavɔ̃ dzɔgbevɔ̃e aɖeke o, elabena wòe le gbɔnye. Wò atikplɔ kple wò atizɔti faa akɔ nam. Èɖo kplɔ ɖe akɔnye me le nye ketɔ ŋkume. Èsi ami ɖe ta nam, nye kplu yɔ gba go. Ɛ̃, dzɔgbenyui kple amenuveve adze yonyeme le nye agbemeŋkekewo katã me, eye manɔ Yehowa ƒe me ɖaa. Amen.